السلام عليكم ورحمة الله تلاميذ الأعزاء. نحاول إن شاء الله في هذا الفيديو غادي نصحح معكم الامتحان الجهوي نتاع اللغة الفرنسية 2020 بالنسبة للشعبة نتاع آداب وعلوم إنسانية. دونك غادي نبديو إن شاء الله غادي نشوفو لا بوط à merveille, فوتو الأنتيغون et le dernier jour d'un condamné. alors خليكم معنا باش نبديو إن شاء الله الشرح. الوغ باش ما نطولش عليكم ما غاديش نشرح التكست وانما ندوزو ديريكتومون لي كيستيون نجاوبو عليهم. الوغ قبل ما نبدي لي كيستيون واحد الحاجه بغيتكم تعرفوها ان شاء الله ملي تفوتوا الامتحان كما فوتوا الادبيين غادي يعطوكم ثلاثه نتاع الورقات، ثلاثه نتاع لي زيبروف كما كتشوفوا بحال هكا، وغادي يعطوكم واحد شويه ديال الوقت، واحد 10 دقائق ولا ميم با، تختاروا فيها الورقه اللي بغيتو تفوتوا فيها، يعني تختاروا ليكزامان اللي بغيتو تفوتوه ومن بعد غادي ياخذوا دوك الوراق الاخرين اللي شايطين. بون الوغ باش ما نطولش عليكم غادي نفوتوا ديريكتومون للاسئله. Alors d'après votre lecture de l'œuvre, recopiez et complétez convenablement ce qui suit. Ce texte est extrait de l'œuvre intitulée La boîte à merveille, العنوان, de l'écrivain marocain Ahmed Sfrioui, الاسم ديالو. L'histoire se passe dans la ville de المكان اللي وقعت فيه القصة c'est Fès. Le personnage principal est سميتو سيدي محمد de 6 ans qui raconte des événements d'enfance ou là des histoires d'enfance. كيحكي لنا يعني شي حاجة وقعت تاع يعني حكايات نتاع l'enfance. Bon, la deuxième question, recopiez le tableau suivant et faites correspondre chaque élément de la colonne A à l'élément convenable de la colonne B. Donc le Ma'allim Abd Salam, c'est le père du narrateur. Zineb est une fille des voisins. Kenza est une voyante. Et Sidi Al-Arrafi est un voyant aveugle. Bien. Troisième question. Dans ce texte, le Ma'allim Abd Salam annonce à sa femme l'achat des haïks dans un souk, la perte de son argent ou la vente des bracelets de sa femme. Donc le texte جا في la partie ديال l'élément perturbateur de l'histoire. يعني le moment اللي المعلم عبد السلام a perdu son capital في le souk. donc موراها غادي يجي مور ما وقعت ديك لا ديسبيوت في le souk غادي يجي الاخر يجي للدار غادي تكون واحد لا كونفرساسيون بينه وبين sa femme. alors donc شنو قال لها؟ donc il a annoncé انه il a la perte de son âge. bien. la mère pressant un malheur. يعني الأم ديال لو ناراتور حسات بواحد يعني شي مشكل جاي. comment réagit-elle؟ أنا غادي نشوفو في التكست كيف شكون هي ردة الفعل ديالها. alors في التكست عندنا هي ما مير devint toute pâle ولات شاحبة. elle posa le plateau حطت لو بلاطو se redressa ناضت regarda mon père bien en face بقات كتشوف فيه في وجهه. كاينين d'autres réactions ديالها. et s'était appliqué sur les joues ses deux mains حطت يديها على الحناك ديالها avec la force du désespoir يعني بواحد القوة يعني كانت كتزير على وجهها. elle s'assied à même le sol جلست في الأرض s'acharna sur son visage وكانت كتخبش وجهها وكتجبد شعرها. donc كدير des réactions négatives. alors موراها question B قال quelles sont les réactions ديال la réaction de le père. Le père resta silencieux. La réaction de l'eau, il est silencieux. Les paupières baissent. Donc, il y a la réponse à la question. La question, quelle question? Oui, 4. Alors, question 5. Par manque d'attention, le Ma'allim Abd Salam a perdu son capital. Le Ma'allim Abd Salam فقد الفلوس ديالو ولكن par manque d'attention يعني ما كانش رد البال. relever dans le texte ce qui le montre. يعني جبنا من النص شنو هي العباره اللي كتبين بلي راه فريمون. alors voilà هذه هي العباره. j'ai dû laisser le mouchoir tomber par terre. voilà j'avais mis l'argent dans un mouchoir قالك حط الفلوس في واحد الموشوار. et
j'ai dû laisser le mouchoir tomber par terre. وقيلا راه طيحت المشوار في الارض. croyant le glisser dans ma sacoche. سحاب له باللي راه دارو في الساكوش ديالو هو راح تلقو في الارض. دونك هنايا شي c'est un voilà manque d'attention. 6. Quelle solution envisage le père après avoir perdu son capital? Voilà la question هذه ما يحتاج تنقراو النص باش نجاوبوا عليه. شنو هو الحل اللي اقترحه الاب انه مور ما خسر الفلوس ديالو؟ راكم عارفين سي لو ترافاي. الوغ راه قالها هنا في لافان ديال لو تكست. قال دونك قال سولاتو كالون نو فير شنو غادي نديرو؟ قال لها جو في ترافاي. فوالا هنايا دونك هنا الا غادي يمشي يخدم كوم مواسونور في لي زونفيرون دو فاس. بيان. الوغ بالنسبه للدرس اللونغ هنا دارو دو كيسيون تقريبا تاع اللونغ. كيسيون تاع discours rapporté ou question تاع les figures de style. Ah pardon, ماشي les figures de style mais les champs lexicaux. Alors la question اللي هنايا هاد la phrase نردوها discours indirect. Le père déclara qu'il avait la réponse est le père déclara qu'il avait perdu tout le capital. علاش درنا هنايا l'imparfait parce que le verbe introducteur اللي هو déclara est conjugué في le passé simple. Donc le verbe اللي هنايا le verbe avoir هنايا يولي لنا في l'imparfait راه في البريزون لينا imparfait. ولا هذه كامله راه في الباسé composé لينا plus que parfait. Bon, 8. Relevez dans le texte deux mots appartenant au champ lexical de la religion. Voilà, انا جبت لكم هنا 4 تاع لي مون. كاين la colère de Dieu ولا Dieu, musulman مسلمين, croyants مؤمنين, la miséricorde يعني الرحمه تاع الاله. فوالا هادو هما الكلمات اللي عندهم علاقه بالدين. 9. Suite au malheur, donc 9 et 10 دائما كيعطوك كيقترحوا عليك يعني تعطي لو بوين دو في ديالك بيرسونيل. Alors suite au malheur qui a frappé la famille, la mère réagit différemment du père. يعني ملي وقع هذا المشكل هذا في العائله الام تصرفت بواحد الطريقه مختلفه على الاب. Dites en une ou deux phrases ce que vous en pensez. شنو هو الراي ديالك في التصرف نتاع la mère. Alors تقدروا ديروا بحال هكا. À mon avis je pense que cette réaction est négative. Car comme il faut, car il faut patienter, peu importe les circonstances. يعني خصنا نصبروا رغم الظروف. دونك هنايا تقدروا دير المهم ديروا دو فراز بحال هذا الشكل هادو. لي ريبونس كيما كانوا غادي تقبلوا. Alors 10 dans le texte l'enfant assiste à une scène terrible. يعني التكست الطفل حضر لواحد المشهد رهيب. دونك اللي راكم عارفينه. Selon vous, les enfants devraient-ils assister à des scènes pareilles? Justifiez votre réponse en une ou deux phrases. واش خصهم يحضروا ولا لا؟ Donc à mon avis, je trouve que les enfants doivent être loin de ce genre de scène car ça pourrait négativement dégénérer. يعني خصنا هاد les enfants هادو خصهم يكونوا بعاد على هاد النوع نتاع المشاهد حقاش هادشي يقدر يعني يولدنا شي حاجه نسبيه. Alors production écrite هنايا قالك la perte de l'argent a causé beaucoup de malheur dans la famille de Sidi Mohamed. يعني ملي خسروا فلوس هادشي سبب لهم مشاكل في العائله تاع سيدي محمد. Selon vous, l'argent serait-il suffisant pour être heureux dans la vie? يعني هنايا واش l'argent واش غادي يعطينا يديرنا le bonheur, l'argent fait le bonheur ou non. Donc هنايا هنا نقدروا نستعملوا لو بلان دياليكتيك اللي نقولوا فيه يعني لي زوبوزون اللي كيقولوا بلي راه l'argent fait le bonheur, les opposants يقدروا يقولوا non, l'argent ne fait pas le bonheur. Voilà. Donc هذا بالنسبه لا بوط ميرفي. دونك غادي نفوتوا Antigone. Antigone التكست اللي عطاوه هو لو تكست نتاع لو فاس ا فاس. هنايا ملي كريون كان كيبروبوزي على Antigone اون سوليسيون باش ما يقتلهاش. فوالا دونك غادي نشوفوا لي كيسيون اللي عندنا هنايا. Alors la première question, نعمر le tableau, remplir le tableau. Le titre c'est Antigone, l'auteur Jean Anouilh. Genre de l'œuvre tragédie moderne et le personnage principal c'est Antigone. Voilà la deuxième question qui m'a قلت لكم. La deuxième question كما كنت قلت في واحد لا فيديو كتكون عندها علاقه دائما بالكتاب كامل بالاحداث نتاع الكتاب كامل. فوالا عقلوا la deuxième question عندها علاقه بلي زيفينمون تاع ليستوار كامله. ولا كيكون pour situer le passage كيقول لك مثلا pour situer le passage répondez par vrai ou faux ولا répondez à ces questions. راه كنت شرحت هادشي في واحد لا فيديو. راه نفس الشيء كما كنت قلت لكم لا فيديو نفس الشيء اللي راهم دايرين في الامتحان الجاوي. D'après votre lecture de l'œuvre, le projet d'Antigone est
من خلال القراءة ديالك الكتاب شنو هو البروجي نتاع أنتيغون. الوغ لو بروجي هو انتيغيس سون فخير بولينيس، ماشي انقاذ اسمان ولا تهرب من تاب ولا تقتل ايما. دونك البروجي ديالها راه معروف، هو دفن خوها. Alors, la troisième question, vous êtes le roi. C'est une phrase tirée de texte, les guillemets. Vous pouvez tout, mais cela, vous ne le pouvez pas. C'est une phrase galta Antigone. Alors, qu'est-ce que Créon ne peut pas faire selon Antigone? Alors, la réponse est sauver Antigone. Alors, باش نعرفوا بلي راه sauver Antigone, نرجعوا للتكست هذه القاب اللي. Alors, قال لها Créon se rapproche, كيتقرب منها قال لها Je veux te sauver Antigone. Alors قالت له هاد العبارة هاد. Alors تقدر دير كل شيء ولكن إلا هاد الشيء ما تقدرش ديرو. C'est-à-dire le fait de sauver Antigone. Bien, la quatrième question. Créon se comporte violemment avec Antigone. Comporte كيتعامل مع Antigone بعنف. La question relevée dans le texte de Didascali qui le montre. جبدنا من النص جوج ديال Didascali اللي كيبينوا. Donc هنا السؤال باين، يعني غادي نمشيو لي داسكالي اللي عندنا، ما غاديش نبقاو نقلبوا في التكست، وانما لي داسكالي باش كنعرفوهم كيكونوا هكا كرا، كيكونوا ايطاليك مايلين في التكست، كيكونوا مختلفين على لو تكست الاخر اللي كيتنطق. دونك نشوفوا لي داسكالي اللي عندنا هنايا. الوغ لي داسكالي كاينين بزاف، بصح حنا خصنا نشوفوا لي داسكالي اللي فيهم العنف ديال كريون انفير انتيغون. فوالا لا ريبونس ها هي هادي. لوي سير لو برا، يعني زير لها على يديها. كي سير بلو فور وزاد هنايا عاوتاني كيزير اكثر. دونك هادو كيبينوا لا فيولونس فيزيك ديال كريون. الوغ 5 Antigone n'abandonnera jamais son projet، يعني عمرها ما غادي تخلى، ما غادي تراجع المشروع ديالها quelles que soient les circonstances، كيما كانوا الظروف. dégager ce qui le montre dans le texte. قال لك جبنا من النص شنو هما العبارات اللي كيبينوا هادشي. الوغ العباره اللي كتبين هادشي هي هادي، قلتها له ديريكتومون. Je recommence après quand je n'aurai plus mal، يعني واخا دير اللي بغيتي دير، يعني تعذبني من بعد انا ملي ما غاديش نبقى نحس بالالم جو في ريكومونسي، يعني غادي نعاود ندفنو من جديد. فوالا هذه هي لا فراز كي مونطر qu'il ne renoncera jamais à son projet. Alors, sixième question. Les rapports de famille entre Créon et Antigone ne sont pas bons. العلاقات ما بين العائلة ديال العلاقة ديال لا فامي ديال كريون وأنتيغون ليست جيدة. Dégagez ce qui le montre dans la dernière réplique de Créon. فوالا ملي عطاكم بحال هكا، يعني راه كيوجهوا لا كيسيون كتكون موجهه، كيقول لك سير لهاد البلاصه وقلب. دونك هنايا قلنا سير لا ديرنيير ريبليك دو كريون، ماشي لا ديرنيير ريبليك مي دو كريون. دو كريون هي هادي، اخر حاجه قالها هي هادي. الوغ لا ريبونس هي هادي. مي nous ne sommes pas tendres les uns pour les autres dans la famille، يعني حنا في العائله nous ne sommes pas tendres، ما كاينش بيناتنا الحنان والحب في العائله. بيان هذه هي لا فراز كي لو مونطر. الوغ هنايا في الامتحان تاع أنتيغون كاينين الحاجه اللي مزيانه هي انا كاينين جوج ديال لي كيسيون تاع اللونغ، ولكن لا كيسيون 8 فيها تقدر شحال من واحد يكون طاح في الفخ. الوغ 7 جو ني بلو دو برا، يعني يدي مشات، يدي ما بقاتش عندي. La figure de style contenue dans cet énoncé est wesh une personnification, une hyperbole, une comparaison. La réponse c'est une hyperbole. علاش parce que هنايا Antigone Antigone كتبالغ، يعني ما قطعلهاش يديها ولكن غير زير لها على يديها. Alors la question 8 ديال le discours rapporté، la réponse هي Antigone précisa à Créon qu'il pouvait tout. هنايا vous ما غاديش تولينا نو باسكو هنايا لا بوليتيس كهضر معاه افيك بوليتيس، يعني هنايا Créon qu'il pouvait tout. bien درنا هنا لامبارفي باسكو عندنا verbe introducteur في الباس. 9 selon vous Antigone a-t-elle raison de s'opposer à Créon؟ دونك الرأي ديال الشخصي نعطيو نشوف واش أنتيغون عندها الصح أنها تعارض كريون. Alors la réponse, à mon avis, je pense qu'Antigone a raison de s'opposer à Créon، يعني عندها الصح أنها تعارضه car
il doit enterrer son frère. Voilà une réponse simple. اخا خصها تدفن خوها دونك هادي درتو بحال هاد لا ريبونس هادي سامبل. عندك ان بوين ديال 10. Dites en une ou deux phrases ce que vous pensez d'un homme qui exerce sa violence sur une femme. شنو تقول شنو هو الرأي ديالك على واحد الراجل اللي كيتعامل مع اون فام افيك فيولونس بعنف. دونك هنا نقدروا نجاوبوا بحال هاد الطريقه هادي. مون افي جو تروف كو سو كومبورتمون اي ديفافورابل. فوالا ها هي لا بروميير فراز باللي هاد التصرف هذا راه سلبي. كار لا فام دو être ريسبكتي لحقاش لا فام خصها نحترموا المراه. دونك هادي سي فوالا عندنا دو فراز دو فراز سامبل وغنتعرف النقطه ديالك. Alors, production écrite, هنا في هذا الموضوع هذا كان le thème تاع le conflit de génération. Alors souvent, les jeunes s'opposent à leurs parents qui prennent des décisions ou font des choix à leur place. هذا الموضوع هذا راني كنت ديجا راني خدمته في القناة في اليوتيوب. نفس الموضوع نفسه كيما راه كاين في لاشين. هنايا الموضوع قالك بان لي جون كيتعارضوا مع الاباء اللي كياخذوا قرارات في بلاصتهم. مثلا قرارات نتاع الدراسه نتاع الاختيار تاع الاصدقاء مشاريع تاع الخدمه الزواج. دونك مطلوب هنايا سولون فو سي جون اونتيل غيزون داجير انسي. واش هاد الشباب عندهم الصح يتعاملوا بهذه الطريقه؟ دونك هنا نقدروا نستعملوا لو بلان دياليكتيك، نقدروا نستعملوا بلان سامبل. فوالا دونك هذا بالنسبه Antigone. Foutu le dernier jour d'un condamné. Le dernier jour d'un condamné, le texte c'est un texte, le texte les fait la visite de la fille du condamné. J'ai un mari, sa petite fille. J'ai un la prison. J'ai la bonne là, مربي là. Alors هنايا هو فرحان كان au début il était très heureux يعني ملي شاف la fille ديالو كان مي تصدم اللي يعني جاوبته ما عقلتش عليه. دونك غادي نشوفوا هنا لي كيسيون. Alors la question, le titre, le dernier jour d'un condamné, l'auteur Victor Hugo, le genre roman à thèse, le personnage principal c'est le condamné. Voilà, donc هنايا d'après votre lecture de l'œuvre, répondez par vrai ou faux. كما قلنا لكم هنايا سؤال جوج عنده علاقة بالكتاب كامل يعني بالأحداث اللي كاينين في الكتاب كامل. Le condamné est célibataire là, faux. ماشي célibataire راه مزوج وعنده une fille. Le condamné a commis un crime de sang. واش دار شي جريمة قتل؟ vrai دارها. Le narrateur est condamné à la guillotine يعني واش راه محكوم عليه بالإعدام. Le condamné souhaite être gracié. واش le condamné كيتمنى العفو الملكي. Voilà, c'est vrai. Troisième question, de quoi l'aumônier informe-t-il le condamné? Donc les gens donc l'aumônier شنو علمو شنو قال له donc qu'on lui amène sa fille mariée. قال له غادي نجيب لك هي راه كاينه في التكست غادي نجيب لك son votre enfant نجيب لك الطفل ديالك اللي هو البنت ديالو ماري. Alors quatrième question, le condamné fait une description valorisante de sa fille. Le condamné وصف بنته بواحد الطريقه ايجابيه. Relevé dans le texte deux adjectifs qui le montrent. راه كاين في التكست ملي كان كيوصفها قال عليها fraîche et rose. 5. Le condamné exprime son grand amour pour sa fille. يعني le condamné كيعبر على الحب ديالو الطفله ديالو البنت ديالو. Quel geste accomplit-il? شنو هما التصرفات اللي دارهم الافعال اللي دارهم. Comment réagit la fille au geste d'amour de son père? وكيفاش شنو هما ردود افعال نتاع بنته. alors هنا شنو كان كيدير هو je l'ai prise هذا je l'ai enlevée dans mes bras هزها في les bras ديالو. je l'ai assise sur mes genoux حطها على ركابيه et je l'ai baisée sur ses cheveux وباسها في الشعر ديالها. دونك هادو هما الحوايج اللي دارهم le condamné avec sa fille. mais هي شنو هي ردة الفعل ديالها؟ elle me regardait d'un air étonné. voilà كانت étonnée. jetant de temps en temps un coup d'œil d'inquiétude يعني مرة كانت كتشوف بواحد النظرة نتاع القلق لابون ديالها اللي كانت كتبكي في الكوا. فوالا هذه ردة الفعل نتاع لا في.
6. Pour la fille, le père condamné est un étranger. بالنسبة ليها هو واحد الشخص غريب. Relevez dans le texte ce qui le montre. جبدنا من النص العبارة اللي كتبين. Voilà. اشنو قالت له؟ Oh, vous me faites du mal, monsieur. M'a-t-elle dit. قالت له راك كتوجعني يا أيها السيد. دونك هنا ما عقلتوش قالت له monsieur. Bien, donc العبارة اللي كتبينها هي monsieur. عندنا هنا un monsieur. Alors, 7. Vous faites du mal. Normalement, du. Vous me faites du mal. Affirme Marie à son père. On a la même chose. On a vous à la politesse. La réponse est le père. Le père affirma à Marie qu'il lui faisait du mal. Bien. 8. Relevez dans le texte 4 mots appartenant au champ lexical de l'amour. Alors, les ibarat اللي عندهم علاقة بالamour هما هادو: caresser, embrasser, dévorer de baiser et se laissant faire. Bien. Alors 9 et 10, toujours le point de vue personnel. Relevez dans le texte 4 mots appartenant au champ lexical de l'amour. شفناها 9. À la lecture de ce texte, comment jugez-vous le comportement de Marie envers son père؟ بالنسبة ليك كيفاش شنو هو الرأي ديالك في التصرف نتاع ماري تجاه الأب ديالها؟ À mon avis, je trouve que le comportement de Marie est normal. كيبان لي بلي تصرف نورمال. علاش؟ car la prison a changé beaucoup son père. يعني لحقاش السجن غيرت بزاف الأب ديالها، يعني في الملامح ديالو ما عقلاتوش. Selon vous, un père de famille mérite-t-il d'être condamné à mort؟ واش الأب ديال بالنسبة ليك انت، واش الأب ديال العائلة واش يستاهل يتحكم عليه بالإعدام؟ Donc à mon sens, je trouve qu'il ne mérite pas la condamnation, et le père يستاهلش، car c'est toute une famille derrière qui souffrait son absence. لحقاش عائلة كاملة اللي غادي تعاني من الغياب ديالو ملي غادي يموت. Alors هنا السوجي كان يعني ساهل، والسوجي اللي كيدار دايما يعني اللي معروف le dernier jour d'un condamné. Donc à la fin de l'étude du dernier jour d'un condamné, les élèves يعني مور ما قرينا le dernier jour d'un condamné, les élèves d'une classe sont divisés sur la question de la condamnation à mort. يعني التلامذ الآراء ديالهم تختلفوا على الموضوع ديال الحكم بالإعدام. السؤال: et vous, êtes-vous pour ou contre la peine de mort؟ واش نتا مع ولا contre la peine de mort؟ Voilà, هذا c'est un examen qui me paraît très simple. Voilà, donc jusqu'ici نخليكم، نتمنى لكم التوفيق ان شاء الله في الجميع، والمره الجايه ان شاء الله. Au revoir.